Nṋe tsima ndi khou nyanga u ḓadzisa mafhungo maṅwe hafhanoni uri ha vhanna vho dupa ndi khou nyaga uri vha ye vha takadze crowd nga maanḓa. Vho dupa vha ye vha ndi khou nyaga uri vha ye vha sumbedze crowd uri vhone vha hani kha vhutshilo havho, vha ḓi sumbedze uri no zwine ra khou nyaga u ita zwone hafhanoni ndi zwi vhe zwi khou tea u vha zwihulwane nga maanḓa. Dupa ndi zwifhio zwine na khou nyaga u zwi ita kha crowd yoṱhe uri crowd yoṱhe i ḓi wane i tshi khou takala. Ṋamusi hu ḓo itea ḓivhazwakale ṅwana mukalaha ndo prepare ndi ready I'm ready to rock. Ṋamusi ndi khou nyanga u tou vha sumbedza uri Dupa ndi nnyi, ndi hone vha tshi khou tea u ḓivha uri Dupa aka Masuvhelele ndi muthu wa hani. Ṋamusi ndo kwea ndo kwea ndo kwea ndo ramba ndo dzula disappointer ya sala yo ḓadza sure. Dupa ndi khou nyaga uri ṋamusi ni se ndi songo ndi khou nyaga uri hafhanoni hu vhe na tshimangadzo nahone kha ḓuvha ḽa ṋamusi nṋe ndi sumbedze tshitshavha tshoṱhe uri na riṋe ri ita zwifhio uri muṅwe na muṅwe a kone u zwi vhona uri zwine ra khou tea u zwi ita hafhanoni na musi a sa zwi ḓivhi a zwi vhona uri zwine ra khou zwi ita a zwi ngo ḓowelea zwi tea u vha tshimangadzo kha vhathu vhoṱhe ndi khou livhuwa.